Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Тахана вай рогӀера нохчийн меттан урок ю. Нохчийн къоман сибат кхаа меженах кхоллалуш ду: буьйцучу маттах, тӀерачу духарх, гӀиллакхех. Нохчийн мотт нохчийн гӀиллакхех къаста йиш йолуш бац. Ненан мотт хӀора къоман культуран бух хиларе терра, иза мелла а кӀорггера дика Ӏамор вай хӀора стеган декхар ду. ХӀокху урокан тема ю дакъалгаш а, церан маьӀна а. Предложени, цуьнан меже, маьӀне далош лела. ГӀуллакхан къамелан дакъа. Девзий шуна дакъалг? ХӀинца карладаккха хьовсур ду вай хьалха Ӏамийнарг. Нохчийн маттахь 10 къамелан дакъа ду. Ялх коьрта къамелан дакъа, диъ гӀуллакхан къамелан дакъа. Коьрта къамелан дакъош: цӀердош, билгалдош, терахьдош, цӀерметдош, хандош, куцдош. ГӀуллакхан къамелан дакъош: хуттургаш, дештӀаьхье, дакъалгаш, айдардош. Предложенин меженаш я чолхечу предложенин дакъош вовшах тосучу гӀуллакхан къамелан декъах хуттург олу. Ахьмада кехат а, къолам а ийцира. Султана мохь беттара, амма гучуволуш цхьа а вацара. ХӀинца дагадоуьйтур ду вай, стенах олу дештӀаьхье. ДештӀаьхьенаша дешнийн вовшаш ца йолу юкъаметтиг гойту. Оьрсийн маттахь йолчу предлогаша деш долу гӀуллакх кхочушдо цара. Масала, стоьла тӀе — на стол, стоьла тӀехь — на столе, стоьла кӀел — под столом. Хьовсур ду вай стенах олу дакъалг. Дешнашна я дийначу предложенешна тайп-тайпана маьӀна лучу гӀуллакхан къамелан декъах дакъалг олу. Вахарий техьа Супьян эсий дажо? Цо сихха схьакхочур ву ма элира. Ӏелим-солта сарахь цӀа ца веара. Дан а нийса дацара цо дуьйцург. КӀадвелла, ур-атталла вистхила де дацара Шамсуддин. Ша юхавогӀур ву аьллийца Шамсуддис? Мел хаза ду таханлера де. Хьо бен вац кху цӀа чохь. Кху предложенешкахь вайна ма-гарра, билгалдинчу дакъалгаша предложенина а, цуьнан меженашна а тайп-тайпана маьӀнаш ло: хаттаран, дацаран, айдаран, доза тохаран, бакъдаран, хьастаран. ДӀаяздийр ду вай хӀара тайпа дешнийн цхьаьнакхетарш, дакъалгаш билгал а дохуш. ЦӀа веарий те? Цига кхечирий техьа? ХӀаъ аьлла, чу веара. Дика ларош-м ву. Их тоххара дӀавахара. ЧӀогӀа веара-кх. Ца дийшира. Ур-атталла ван а ца веа. ХӀан-хӀа, яцара. Дагадаийта, муьлхачу маьӀнехь лела уьш. Те, техьа — хаттаран дакъалгаш. ХӀаъ — бакъдаран. Ма, ха, кха — чӀагӀдаран. Ца — ур-атталла, хӀан-хӀа — дацаран. Кхин цхьа тӀедиллар а кхочушдийр ду вай, Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш. Дакъалгаш юкъа а далош, предложенеш хӀиттор ю вай. ТӀедиллар иштта кхочушдина хила тарло. Эхь, ма тамехь ду хӀара хи. Ахь олуш бен суна-м ца хезна иштта дош. ХӀаъ, корта таӀийра ас, цига ваха сайна башха лууш доццушехь. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, цӀахь иштта болх бан хьовса. Лахахь ялийначу байтан юкъара дакъалгаш билгалдаха. Ма хаза ю-кх хьо, шера тогӀе, хьайн бай тӀе цӀий зезаг даьлча, ма хаза ю-кх хьо, Терка гӀайре, хьайна тӀе баьццара къаж яьлча. ХӀокху урокехь вай шуьца карладехира дакъалгех долу хаарш. Цу Везачу АллахӀа шайн ненан мотт кхидӀа Ӏамо а, бовза а Хьекъал, кхетам лойла шуна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.